Ene we fi ogolege oriome. Okay. Ewen we fi ogolege oriome. Ewen. Ewen we fi ogelegele oriome. Ewen we fi ogelegele oriome. No be Igbo. No be, wetin you dey laugh? Ewen we fi ogelegele oriome. Abi no be, which one you dey laugh? Ewen we. I don't say ewen we. Wetin you talk? I don't say ewen we. You say ewen we? No, I don't say ewen we. What's up, guys? It's me, your boy again, Eyosun Kelly, aka Daddy K. Now, this is my wife, una know am now. I'm Eyosun, aka Oyomomo, aka Amina this thing, aka Sumoli. That's the CEO of Amira Delicacy Knockout. My AKA many. Okay. Now, I dey let her know say I be Benin man. Oyo, Oviedo Pataki Emewahin. Kakabo. Ovie Sese Ese. Una understand? I let her know say I dey speak Benin, but she no dey believe. Though I be Igbanke man, but I dey speak Benin, but she no dey believe. So she's always here to teach me how to speak Benin, especially the deep ones. Una understand me? But let her know say any Benin wey be say she speak, I go speak am follow am. Okay? So, Dey brag. Oyo momo, roll am. Dey brag. I dey here. I ready. Oh yeah, na let's go. Oviedo, wa bota, wa bere ne hai. Okay. Ma bere ne, we ya we gwa zedo. I dey speak Benin. Oh. Bring the Benin. Ibe more ne, oya o. Mona give am a mark. I go teach am. If you don learn, I go waka comot as usual. I go learn. You go learn. I go learn. I dey here to learn now. Okay, let's go. Owo. Ewa uneru, a uneru. Owo. Ewa uneru, a uneru. Ewa. Ewa gbe. Ewa uneru, a uneru. Owa uneru, a uneru. Na Igbanke you dey speak. No be Igbanke. Owa uneru, a uneru. Ewa uneru, a uneru. Owa uneru, a uneru. No, na Igbanke you dey speak so. Which one be? No, no, na Igbanke you dey speak so. You speak Benin the one wey me speak so. Ewa uneru, a uneru. Owa uneru, a uneru. Oh, I don't know that Igbo. My people, I don't like what this money dey do. Every time she I go say, I go. Get am. Owa uneru, a uneru. Learn, learn, learn in Jesus' name. Amen. Learn. I go learn now. Ewa uneru, a uneru. Ewa uneru, a uneru. This one, this one, this one, Igbanke. Oh. Igbanke Yezena. Owa uneru. Oh, na a uneru. No be wetin you dey talk. Ewa uneru, a uneru. Owa uneru, a uneru. No be. Igbanke Yezena. Owa uneru, a uneru. Oma. No be. Na Sonia eh. You no get am. Umagbe, umagbe na. Ugbe ya. No, for my mind, e gbe before, but if you say I no gbe, owa uneru, a uneru. Umagbe, you no gbe. Owa uneru, a uneru. Eh o, ewa uneru, ewa uneru, a uneru. Ewa uneru, a uneru. No. Ewa uneru, a uneru. Wagbe. Wagbe. Ewa uneru, a uneru. Awu ye gbe, wagbe, agbe. No be ewa uneru, a uneru. Agbe ya. Umagbe. Na Sonia eh. Number 2. Olowo bi eni kwa keka ya eso tan. Which kind Benin be this? This one na Benin. Olowo where? Wait, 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 no, no, and I no dey like all this kind Benin. No, na Benin. No, this one no be Benin. I dey teach, wetin I teach you. Wetin happen to better Benin? All those Benin wey be say we know that, all those Benin like, Like wetin? Edede, I tell Edede, guguru go oga come. It start, oh, come here, dross your yeme, no, sugar na ya eti. All this one no be Benin. All this one no be Benin. You say you sabi speak Benin. I teach am Benin. You say you sabi speak Benin. Speak am again. Hey, Oko, olowo bi eni kwa ka ya eso tan. Olowo ko wi ke ka o ya eso tan. Yes, Salomon. Oh, wi ke ka o ya eso tan. I get abi. No. Be calm in Jesus' name. Olowo wi ke ka o ya eso tan. No, no. Iwe, olowo bi eni kwa ke ka ya eso tan. Olowo wi ke ka o ya eso tan. No be you talk. No. Olowo wi ke ka o ya eso tan. Olo yo ni kwa keka. Aya so to. Ah, olo wo ni keka. Ayo en so to. No, no. Olo wo ni keka. Olo yo ni kwa keka. Ah, olo wo ni keka. Ayo en so do. Ah, so do. Ah, so do. Olo wo ni keka. Ayo en so do. No be you talk. So to. Iwe olo wo ni kwa keka. Aya so to. Ah, olo wo ni keka. Ayo en so to. Ah, so to. Abi, no be olo wo ni keka. Ayo en, olo en so to. Ah, so to. Olo wo ni kwa keka. Aya so to. Olo wo ni keka. Ayo en so to. No be. Umagbe. One more chance to go. If you no get am, I go waka leave am o, my people. The last one. Okay, talk. Ewe, ene we fi ogelege oriome. Iyo sir. Talk again. Talk again. Ene we fi ogelege oriome. Okay. Ewe we fi ogelege oriome. Ewe. Ewe we fi ogelegele oriome. Ewe, ewe we fi ogelegele oriome. No be, you go agbe. No be, what you dey laugh? Ewe we fi ogelegele oriome. Abi no be, which one you dey laugh? Ewe we. I don't say ewe we. What you talk? I don't say ewe we. You say ewe we? No, I don't say ewe we. What you talk? Like, what you talk, sir? What you talk? Iwe, ene we fi ogelege oriome. Ewe we fi ogelegele oriome. No be ewe, ewe we. No be ewe you talk. You wan talk breast? What you talk? No, wait, what you talk now? Ewe we fi ogelegele oriome. No be you talk. Ewe we. Talk am. Iwe ene we fi ogelege oriome. Ewe we. Ewo, ewo, ewo. Ewe we. Ewo. Ewe we fi ogelege. No, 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 no. Talk am. Ene we fi ogelege oriome. Ewe we fi ogelegele oriome. I'm out. Which one be I'm out? I no still get this one. You no get anything. Ewe we fi ogelegele oriome. My people, I no get this one. Ewe we fi ogelegele oriome. I be get this one now. Smally. But I get this one now. Ewe we fi ogelegele oriome. No be so. Anyway, my people, na here we go leave am for today again o. But me, I know say I get am. Ewe we fi ogelegele oriome. I know say I get am, but she dey say I no get am. But if una know say me I get am, I know say una know say I get am, sha. So una wey know say I get am, una leave am for comment section because me, I know say I get this thing. Ewe we fi ogelegele oriome. I get am. Okay, my people, we'll see you next time. Peace out.